Pomoz Bog svima, podrška iz Zagrlja, iz Sidneja. Plač. I sada plačem. Iskapam bolno suzu za otkos. Ridaj za vrisak. Potoke slane za majke. Tamne, duboke okeane za bebe. Decu. Buduće neke mome razdragane. Mladiće. Orlove, sinje, tiće. Koji su mogli biti Tesla. I Pupin. I Milunka. I Desanka. I Mileva. I Pavle. Sava. Milica. Sve svete, pametne, srpske glave. Sve svete, pametne, srpske glave. Koji su mogli biti ja. I ti. I naša deca. I unuče. Sestra i brat. Rod i pomoz Bog. Koje su odneli eno juče. Otkinuli pupčanu vrpcu roda svog. Još i gore. Još i gore. Odnese ih nepovratka crna voda. Ubi ih neki skriveni rat. Bez broja. Bez imena. Bez pomena. Bez sećanja. Bez borbe. Bez nadanja. Rođeni da budu mrtvi, da budu ime Hristovog stradanja, da budu alat ovaploćenja ljudskog padanja, gađenja, hodajućih sotona, povampirenih đavola, rođeni da zasijaju na nebu, jer su klica Adamova pogažena. Sva ljudska moguća predskazanja. Rođeni u nama. Rođeni u nama bez postojanja. Ko mi te ote, brate i sine? Ko uze dete iz tople miline, majčinog mleka, žile i bila? Odsečen san. Pokošen dan. Utihlo nadanje. Preklano postojanje. Pogaženo poimanje. Vratite žrvanj vremena svetog. Povadite decu iz ada. Nebrojeno malih, klonulih glava na bojnom polju neznanom strada. Pomozi, Bože, Oče i Sine, da propad zemaljska već jednom mine.
i da se budi ljudskost i pravda za svako dete što teško strada, da ih grlimo i da polete, da bar se zna za kosti svete, da ih položimo i opevamo gde su već da jednom znamo, da žive grlimo, mrtve okapamo. Suzama majčinskim s ljubavlju stopimo. Očevi pravo, ustanite, osvetite svako oteto dete. To vaša krv je, vaše raspeće. Pomozi Bože i svi sveti, da glas se čuje. Daj nam pameti, da jednom stane kasapljenje, kidanje, svetog toka gaženje. Plačem i sad. Plačem u sebi. Svakoga trena dok zemljom hodam. Krvava li si zemljice moja? Decu ti uzimaju. Cvet krvi, znoja, sunce života. Ubijaju nas dok smo živi. Mi kažnjeni, a oni krivi. Ne dajte decu, o mili rode, od Boga dar, sveca dobrota. Prekrstite se sa 3 prsta, nek bude vaša volja čvrsta i da krenemo u oslobođenje iz ropstva dece i prosvetljenje. Nikada više nijednoj mati da dete uzeto pogled ne prati i da uvek u naručju blista svaka bebica. Pomozi Bože. U ime Duha i Sina Tvoga, Svetoga Hrista. Pridružimo se svi.